Allah sangat benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Carông that ileumèe donya jeuet, tapi bangai ileumèe akhirat sampai maté neubenci lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jicarông ileumèe pertanian, perikanan, peternakan, ekonomi, politik, kedokteran. Habéh ileumèe jeuet di. Tapi ilmu agama, ilmu tauhid Allah hana ituri, ilmu fikih tata cara ibadah hana itu'oh, ilmu tasawuf gleh, utawa hana gleh, nyan hana muphom. Maka sampai maté Allah neubenci. Apabila Allah benci sampai maté, yakinlah maté tanyoe lam su'ul khatimah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unah, wa mal'unun ma fiha illal alim wal muta'allim." Wa qala fi haditsil ukhra, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah. Thalathatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard, wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an." Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji serta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah yang ka neubri berbagai rahmat, nikmat serta karunia droen Allah kepada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peubahagia udeb geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia, nyang mana akai merupakan nikmat nyang paleng mulia. Supaya teutap teujaga keumuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah, bék gadôh beusabe-sabe dalam mulia, neupeutrön agama oleh Allah melalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyo jeuet keu saboh peuraturan udeb tanyoe seulaku khalifah Allah, meunyo na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang. Agama merupakan aturan Allah untuk menjaga kemuliaan hamba-Nya yang telah diberikan nikmat akal oleh Allah. Maka jih, Allah hana neulakée leubeh bak geutanyoe hamba, syukur ateueh nikmat nyang ka neujok lé Allah. Kiban makna syukur? Tapakék nikmat nyang neujok lé Allah, justru kareuna nyan neuciptakan nikmat nyan lé Allah. Jadi akal, nur, nyang neupeuduek lé Allah lam hati sanubari geutanyoe, nyang mana deungon akal nyoe kheueh alat untuk tanyoe rumpok teuh nyang beutôi, teuh nyang salah, teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Makanya, hamba-hamba Allah nyang udeb siat dang-dang ka maté, di donya nyoe siat, walau 100 thon, walau 120 thon, siat tabandeng ngon keuhidupan akhirat nyang kekal abadan abadi. Jadi, jipimpin tuboh tanyoe lé akai. Apabila tuboh ka jipimpin lé akai dang-dang ka maté, طوبى لمن كان عقله أميرا وهواه أسيرا. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang mana akalnya jadi pimpinan, talu hawa nafsu. Apabila tuboh geutanyoe lam udeb siat dang-dang tawoe bak Allah, jipimpin lé akai, deuh ngon mata ulée geutanyoe dan deuh ngon mata hati geutanyoe, nyang beunar itu beunar geutanyoe keureujakan, dan deuh ngon mata ulée dan mata hati geutanyoe, nyang salah itu salah geutanyoe tinggalkan. Makanya udeb sidroe ureuëng nyang ka jipimpin tuboh oleh akal, bahagia dunia dan juga akan bahagia akhirat. Tetapi sebaliknya, apabila hawa nafsu nyang pimpin tuboh geutanyoe, talu akai, maka kebinasaan yang akan dirasakan. وويل لمن كان هواه أميرا وعقله أسيرا. Celaka, binasa bagi ureuëng-ureuëng nyang hawa nafsu jipimpin tuboh jih dan talu akai. Apabila nafsu ka jipimpin tuboh, talu akai, maka deuh ngon mata ulée bak hamba nyan dan deuh ngon mata hati hamba nyan, nyang beunar itu salah dan nyang salah itu beunar. Yang disuruh kerjakan dia tinggalkan, yang dia suruh tinggalkan dia kerjakan. Udeb menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Haleue, hareuem, beutôi, salah, hana mau tahu. Nyan apabila nafsu ka jipimpin tuboh geutanyoe. Man nyang paleng bahaya lom keu nyan, permata mutiara yang sangat berharga bak tuboh geutanyoe aneuëk Adam. Apabila nafsu ka jipimpin tuboh geutanyoe, saboh permata yang sangat berharga gadôh, putra taman permata yang sangat berharga, haya, malu. Malée ngon Allah hana lé apabila nafsu ka jipimpin tuboh. Ureuëng hana seumbahyang hana malée ngon Allah. Ureuëng adu domba hana malée ngon Allah. Ureuëng iri dengki hana malée ngon Allah. Ureuëng main judi hana malée ngon Allah. Ureuëng meuzina hana malée ngon Allah. Watée malée hana jiduek lé bak tuboh manusia, maka derajat manusia nyan leubeh rendah daripada derajat binatang. Ngon binatang, meuhai binatang ngon harga manusia apabila malée hana lé bak tuboh jih. Salah saboh penyebab nafsu pimpin tuboh geutanyoe. Jadi, oleh karena demikian, sigoe teuk para talabah dan tawalib, syukuri nikmat akal nyang ka geujok lé Allah, beudeuh teuh nyang beutôi nyan tapeubuet dan nyang salah takeubah. Insya Allah, mulia dunia dan akhirat sampai kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan watée geupeugah sifeuet malée gadôh nyan bék neupike beukon bak teungku, saban cit. Adak tanyoe teungku ulama that, apabila malée hana lé ngon Allah, nyan derajat leubeh rendah ketika nyan daripada binatang. Apabila malu tidak kita miliki lagi, maka jih syukuri nikmat akai. Meunyak deuh nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Nyak tapeubuet nyang beutôi, meunyak takeubah nyang salah. Insya Allah, mulia tanyoe bak Allah. Kemudian juga sehat uroe nyoe nyang tanyoe rasakan. Nyoe juga nikmat sehat, nikmat nyang paleng meuhayum. Pajan barô jithée lé tuboh manusia sehat nyoe meuhayum, bak watée ka geupeusakét lé Allah. Kadang-kadang mantong muda ka keunong ginjal, payah cuci darah. Kadang-kadang mantong muda ka keunong jantung, payah pakai ring, bék tajak kahé. Kadang-kadang teungoh taduek-duek ék darah 230, stroke. Gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Taneuk jak u blang han ék lé, taneuk jak u masjid han ék lé, taneuk jak ikot majlis taklim han ék lé. Bahkan tajak toh ié, tajak toh ék payah diba teulé gob. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, meuhai that nikmat sehat nyang Allah bri. Oleh karena demikian, óh watée sehat neubri lé Allah nyoe mantong bak tuboh, syukuri nikmat sehat. Peuleueh ibadah kepada Allah, peukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian juga salat dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam yang awam, sang rasa ulôn kon acara-acara lagée nyoe tapeugét bak malam yang berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama tanyoe taturi Allah. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama tanyoe tatu'oh ibadah. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, gleh hati tanyoe daripada penyakit iri, dengki, ta'ajub, riya, takabur, hingga tanyoe mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga tanyoe tamuphom bandum al ulama warasatul anbiya. Ulama waréh keuneubah daripada para anbiya. Óh watée geukheun waréh na maurus. Peue teuma nyang neuwariskan lé para nabi kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan, tapi neuwariskan oleh baginda Nabi kepada para ulama ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat, apakah menyangkut dengan akidah, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya. Lewat lisan para ulama, tanyoe tatu'oh hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teuma para talabah dan tawalé, nyoe leubeh thée bak droeneuh bandum nyang bahwa ulama mulia kon kareuna tapeumulia lé geutanyoe. Sidroe-droe ureuëng nyang ka neubuka pintoe até lé Allah, neuplè iéleumé agama lam dada hamba nyan alim, hingga tika ramé-ramé geukheun ulama. Ka, nyan ulama, walau tanyoe ban saboh nanggroe tahina, walau tanyoe ban saboh nanggroe tacaci para ulama, mereka tetap mulia. Karena tapeumulia, mulia ulama bukan karena tapeumulia lé geutanyoe, cit mulia dalam pandangan Allah, tapeumulia lé Allah. Lagée tanyoe akui na Allah, taakui na Allah karena Allah itu ada. Kon taakui na Allah meunyak na geukheun. Adak hana taakui na Allah, Allah itu juga ada, wajibul wujud. Meunyoe meunan, mulia ulama kon gara-gara tapeumulia, karena ulama memang ureuëng nyang mulia. Soe peugah ulama ureuëng alim mulia? Droeneuh Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Meunyoe meunan, beutathée, meunyoe memang tanyoe nyoe ureuëng na iéleumé, ureuëng mulia, hana peureulée jak taharab mulia bak gob. Tetap dalam pandangan Allah mulia. Ya, jadi, walaupun hana ipeumulia teuh lé gob, walaupun kadang-kadang hana iteumah teuh lé gob, tapi tanyoe tetap mulia. Allah nyang peugah. Ureuëng alim, ureuëng punya ilmu, orang yang mulia. Oleh karena demikian, muliakanlah memang orang-orang yang mulia. Patut that tapeumulia para ulama, karena ulama orang-orang yang mulia. Kemudian, takzim ikraman ulôn tuan kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, Abu, tabeulakée doa bak Allah kepada Abu, beuneupeusehat serta keluarga, beu-ék geubimbing geutanyoe, beujeuet keuh geutanyoe generasi-generasi penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe mulia nyoe. Kemudian, nyang ulôn tuan muliakan, Abia beserta keluarga, juga keluarga besar Abu, dan juga kepada Ketua Umum Dewan Guru dan talabah dan tawalib nyang bak malam berbahagia nyoe mantong istiqamah bak dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Tameulakée doa bak Allah, sebagaimana taduek sabe berhadapan muka lagée malam nyoe dan malam-malam laén, bertantangan dada dengan gurée-gurée geutanyoe dan Abu di sinoe. Meunan pih beuneupeusaho geutanyoe singoh lam keubun syeuruga Allah bersama Rasulullah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Tanyoe pih bék meureu. Biasa ureuëng Aceh brat meureu, teumasok bak dayah le meureu cit. Iban le meureu até kheun amin beugét. Até geumeudoa kheun amin beugét. Karena teuingat lôn tuan lam saboh hadis nyang geuriwayat lé Hakim, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpun saboh keulompok manusia, maka meudoa lé seubahagian, lôn nyang meudoa lagée malam nyoe, droeneuh nyang kheun amin, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geutueng dan geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keujeuet até geumeudoa, beugét, beumadab. Nah, takheun meunyoe memang inoe hana payah beuet jaroe, hana peue-peue, dalam seumayang, amin, amin, beugét. Meutanyoe kon biasa, jaroe teuh haki nyoe. Lalu ka amin, amin, leupah amin tu. Lanjut meunan, beumadab nyang meulakée bak Allah. Saboh adab. Amin, beugét. Lagée bunoe teupakat tamong syeuruga, hana pakat gam. Cut sagai ureuëng keu amin. Nyoe cul neu sigoe teuk, na pakat bak tamong syeuruga. Nyoe bak tamong. Tapi meukleuek, pada meuceutah tamong. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, Nabi Allah, dengan keberkahan Abu kamoe di sinoe dan kamoe-kamoe babandum nyang ka berhadir bak malam dayah, bak dayah berbahagia nyoe, nyang ka teuduek-duek kamoe ngon para dewan guru, talabah, inong dan agam, lagée nyoe berhadapan muka bertantangan dada, meunoe kheueh neupeuduek kamoe, ya Allah, lam keubun syeuruga dot bersama Rasulullah, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadirin, talabah, tawalib, dewan guru nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bak malam berbahagia nyoe bacut teh mau'izah hasanah. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakwah tanyoe beuneubri beurkah lé Allah bak malam berbahagia nyoe. Karena ilmu secara garéh rayeuk ada dua. Ada ilmu barakah, ada ilmu tiada barakah. Ilmu barakah adalah ilmu nyang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Lheueh tateupeue, taamai, nyoe ilmu beureukat. Peuteupeue ilée, lheueh teupeue taamai, lagée teupeue, nyan ilmu barakah. Tateupeue seumayang wajéb tapeubuet, Tateupeue bahwa fitnah gob hanjeuet bék tapeubuet. Dan tateupeue nyang wajéb tapeubuet, nyang geularang takeubah. Teupeue nyan iéleumé, peubuet adalah barakah. Ilmu barakah, ilmu nyang jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Na saboh teuk iéleumé, iéleumé hana beureukat. Dumpeue tateupeue, tapi tapeubuet han tatem. Nyan ilmu tiada barakah. Mudah-mudahan bacut teuh mau'izah hasanah bak malam berbahagia nyoe menjadi ilmu barakah. Yang pertama, beuna manfaat kepada pribadi lôn tuan nyang dakwah, beuna manfaat kepada geutanyoe babandum. Mudah-mudahan beuneubuka kunci pintoe hati geutanyoe babandum. Karena duek hebat that neubuka pintoe raseuki lé Allah, kaya teukaya that. Duek hayeue that neubuka pintoe pangkat jabatan keukuasaan, hayeue that pangkat jabatan keukuasaan. Tanpa buka kunci pintoe hati, maka jangan mimpi akan bahagia dunia dan akhirat. Karena harta, pangkat, jabatan bukan suatu jaminan untuk membahagiakan dunia dan akhirat. Bukan tidak boleh mencari harta, bukan pula tidak boleh mencari pangkat jabatan, tapi tidak ada jaminan membahagiakan dunia dan akhirat. Tapi apabila kunci pintoe hati ka neubuka lé Allah, yakinlah dunia akhirat akan bahagia karena udeb tabi lam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang thalabah tawalib nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, lé geutanyoe beuna saboh peurtanyaan lam hati geutanyoe. Kiban peurtanyaan, meunyak tanyoe seulalu menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pat lôn duek dan pat lôn jinoe dan ho lôn langkah. Pat lôn duek, dari mana saya datang, di mana saya sekarang, ke mana saya akan melangkah? Jawaban, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kita datang dari Allah, udeb lam bumoe Allah jinoe juga akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan, bék tuwoe daripada tujuan udeb, ta'abbud, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, lam udeb nyoe, karena Allah Ta'ala, geutanyoe selaku hamba untuk berubudiyah kepada Allah, perlu kepada ilmu. Karena tuntutan agama dua kepada geutanyoe, hana leubeh. Jikheun lé agama bak geutanyoe, nyang ka tameuagama agama Islam. Na si ureuëng uroe nyoe, Islam, Islam, gohlom geumeuagama ngon agama Islam. Teuh ureuëng-ureuëng nyang Islam hana geumeuagama lom ngon agama Islam. Karena teuingat that lôn, lam kitab Masailai geupeugah. Kitab ubeut, kitab Jawoe, tapi kitab keramat. Peue sering neukheun almarhum, Allah yarham. Malaysia na lôn tuan deungoe geukheun nyan, inoe di Aceh na. Kitab Masailai nyan kitab keramat. Dua alasan neupeugah lé Abu Tu. Nyang pertama, nyan kitab geukarang lé ulama Aceh, hana geuseubut nan peungarang. Kitab-kitab laén mandum na nan peungarang kitab. Kitab Masailai hana geupeugah nan peungarang. Nyang keudua, susunan aturan, keusimpulan nyang na lam kitab Masailai hana lam kitab laén. Syarat sah iman, sempurna iman, binasa iman, syarat sah Islam, sempurna Islam, binasa Islam. Nyang keusimpulan lagée nyan hana. Makanya neupeugah lé Abu Tu kitab keramat. Ya, jadi peutamong lam saboh kurikulum, peutamong nyan ureuëng-ureuëng barô beuet akidah dasar. Jadi peue neupeugah inan, soal jika kita ditanya orang, apa yang dikatakan agama? Agama adalah himpunan daripada empat perkara. Islam, iman, tauhid, ma'rifah. Meusapat peuet nyan barô geukheun agama. Meunyoe meunan apabila peuet nyan hana lagée neuheuet lé syarak, lagée definisi syarak, hana bak peuet nyan bak geutanyoe. Islam, Islam, tapi gohlom tameuagama ngon agama Islam. Nyoe. Nyoe lam lagu ka na ikheun lé awak nyoe, kiban ikheun. Nah, go. Kiban lagu. Na lagu Din Awaidin. Nah. Islam, iman, tauhid, ma'rifah, meusapat beuh nyan geukheun agama, saboh ka kureueng agama han sah, pageuneuk keubah dalam nuraka. Na lagu nyan. Din Nawaidin kan? Bèk lagu peureugi agak jeuet. Beujeuet lagu nyan. Din Nawaidin, Awaluddin Ma'rifatullah. Ya. Jadi oleh karena demikian, alhamdulillah. Geutanyoe nyoe uroe nyoe bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang pertama that kepada mak teuh, kepada ayah. Ayah-ayah tanyoe, mak-mak tanyoe nyang ka geubuka pintoe até lé Allah, geujak peuduek aneuk bak teumpat turi Allah. Han geujak peuduek aneuk bak teumpat turi donya hingga tuwoe keu Allah. Nyoe, ayah-ayah nyang ka geubuka pintoe até, han meurasa seunang até mak nyan, han meurasa seunang até ayah nyan, meunyoe gohlom geujak intat aneuk bak teumpat turi Allah. Karena tuntutan agama dua. Kiban jikheun lé agama, "Hai peunganut lôn, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama zahir, nyang keudua batin." Peue zahir? Seumbahyang, puasa, jakeuet, haji nyang geupeunan deungon amalan. Nyang keudua, yaitu batin. Keuyakinan nyang na lam dada geutanyoe teuntang akhirat, teuntang zat Allah, sifat Allah, neuraka, syurga, azab kubur, nikmat kubur, nyang dinamakan deungon i'tikadan, akidah. Nyoe tuntutan Islam hana leubeh dua peukara, karena tuboh geutanyoe dua, na jasmani, na rohani. Makanya, na ayah jasmani, na ayah rohani nyang membimbing jiwa geutanyoe. Nyoe tuntutan daripada agama dua boh. Meunyoe meunan amalan nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe, yaitu amalan zahir, nyoe juga geubagi dua. Nyang peurtama, amal muwafaqat lil amar, nyang keudua, amal mukhalafah lil amar. Amal nyang muwafaqat lil amar geupeunan yusamma ta'atan. Tanyoe nyang peubuet muti' geupeunan, orang berbuat taat. Nyang keudua, amal nyang tapeubuet mukhalafah ngon syariat, keu lagée nyoe yusamma maksiatan, maksiat geupeunan. Tanyoe nyang peubuet asi, orang berbuat maksiat. Nyoe nyang paleng penting. Jadi, bék troh geutanyoe tapeuramal amal maksiat. Sidroe ureuëng jiseumbahyang hana iéleumé teuntang seumbahyang, seumbahyang nyan maksiat. Sidroe ureuëng jijak u haji, iéleumé haji hana, nyan haji nyan maksiat. Sidroe ureuëng jipuasa, iéleumé puasa hana, puasa nyan maksiat. Tanyoe nyang peubuet asi geukheun, orang berbuat maksiat. Jadi meunyoe meunan, ibadah yang merupakan ibadah belum tentu kita tinjau kepada pribadi, semua itu taat. Ada yang maksiat, ada yang taat. Apabila amal tapeubuet sesuai dengan perintah, geupeunan amal nyan taatan. Sedangkan amal yang tapeubuet mukhalafah lil amar, geupeunan amal nyan maksiatan. Nyoe keuh jeuet lé geutanyoe uroe nyoe. Ayah, tanggong jaweueb neujak intat geutanyoe bak teumpat peundidikan agama. Keupeue meunyak tanyoe ibadah kepada Allah sesuai dengan ketentuan-ketentuan agama? Karena tanyoe hana laén teungku. Hana laén tujuan, ingin kebahagiaan. Han meurumpok bahagia apabila jiôh deungon Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih lé geutanyoe peureulée kepada ilmu. Apakah ilmu itu ilmu tauhid, ilmu fikih, ataupun ilmu tasawuf? Karena dalam syariat Islam, dosa yang paling besar, taakui ataupun han, kon hana sembahyang, kon hana puasa, kon hana haji, kon hana zakat, tapi tarkut ta'allum, meninggalkan menuntut ilmu adalah suatu dosa yang sangat besar. Makanya, An Ali karamallahu wajhah pun peugah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina, Jikalau tidak terdapat pada diri manusia lima sifat keji, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang saleh, terpelihara daripada dosa. Teuma sifeut ceula, apabila limong boh sifeut ceula nyan na bak geutanyoe, hana geukira tanyoe nyan ureuëng saleh, han terpelihara daripada dosa. Yang pertama, al-qana'atu bil jahli, senang dengan kebodohan. Mak tanyoe hana iéleumé, biasa-biasa mantong. Lalu nyan ayah geutanyoe hana iéleumé, biasa-biasa mantong. Maknanya, hana merasa susah hana iéleumé. Pakri lôn nyoe hana iéleumé, pakri lôn nyoe hana lôn tu'oh iéleumé tentang akidah, tentang ibadah dan sebagainya. Hana merasa susah dengan kebodohan, bahkan senang dengan kebodohan. Nyoe sifeut nyang paling keji, bodoh dalam ilmu agama. Makanya Rasulullah neupeugah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah sangat benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Jarang that iéleumé dunia jih, tapi bangai iéleumé akhirat sampai mati neubenci lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bicara ilmu pertanian, perikanan, peternakan, ekonomi, politik, kedoktoran, habéh iéleumé jih. Tapi ilmu agama, ilmu tauhid Allah hana ituri, ilmu fikih, tata cara ibadah hana itu'oh, ilmu tasawuf gleh, utawati hana gleh, nyan hana muphom. Maka sampai mati Allah neubenci. Apabila Allah benci sampai mati, yakinlah mati tanyoe lam su'ul khatimah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Nyang keujeuet nyoe peunteng that. Nyang lagée tanyoe tamanok iéleumé tauhid meunyo taturi Allah. Sabab le jinoe Teungku. Nyang ureuëng-ureuëng di luwa tanyoe pemahaman-pemahaman hana lé pegang kepada syariat, ka pegang kepada hakikat. Cukup gawat. Nyang ureuëng-ureuëng hana peureulée syariat, ka peureulée hakikat mantong, nyan pungo. Meunyoe lôn kheun kon pungo mantong, pungo bui. Pane duek bak hakikat nyoe hana syariat. Ureuëng peureulée neupeulemak, peulemak eungkôt, peulemak gulée. Hana peureulée boh u, santan peureulée, hana peureulée boh u, jak bak boh lipah, pane santan bak boh lipah. Nah, jadi nyoe meunan. Ka le that jinoe Teungku. Ka le that. Jinoe tanyoe beutateupeue, tabak tanyoe nyoe kadang-kadang walaupun mantong ubeut. Nyang mantong-mantong ubeut nyoe mantong ék peukasoe di tawoe Teungku. Itéh di lé gob tu. Nyoe beuhati-hati masalah akidah. Walau memang meutabeuet mantong ék masalah akidah dari ubeut kon jinoe, beutapeukokoh masalah akidah. Karena jinoe le that. Jadi bak lôn tuan ka le that pemahaman-pemahaman nyang woe keu wahdatul wujud dan woe keu sesat. Hai teu. Tanyong, soe peujeuet tanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumayang bak tanyoe? Allah. Soe seumayang? Allah. Nyan brat pungo kai. Kana idéh Bireuen nunggu. Nyan pajoh bu meunan cit tanyoe teungoh pajoh bu, soe pajoh bu? Allah pajoh bu. Brat pungo sagoe kamoe idéh, cuman keunoe lé ka trok aneuk muphom nyan. Jadi nyang peunteng that, beutaturi Allah. Allah nyang peujeuet geutanyoe, Allah nyang peujeuet buet bak geutanyoe, tapi buet nyang neupeujeuet lé Allah hana teupeh ngon Allah. Maka jih hana geukheun Allah nyang peubuet. Nyoe beuhati-hati deungoe. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet geutanyoe seumayang bak Allah? Soe seumayang? Geutanyoe. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet mabök bak geutanyoe? Allah. Soe mabök? Geutanyoe. Até ka bak buet, bék lé peugah Allah. Kana pakon? Hana takheun Allah nyang peubuet, tidak tersentuh dengan Allah. Nyoe peunteng that masalah akidah. Karena le that jinoe di lapangan nyang bahwa ka ipeutasybih Allah dengan makhluk. Allah itu wujud bidzat, bukan wujud bil ijad. Tanyoe nyoe mandum wujud bil ijad, na geupeuna lé Allah. Hana, na, hana teulom. Wujud antara dua adam, namanya wujud i'tibari geukheun. Nah, wujud i'tibari. Phon hana teuh, jinoe ka na teuh, teungoh hana teulom. Nyang geukheun wujud i'tibar geupeuna. Wujud antara dua adam. Na ngon geupeuna lé Allah bandum, apakah Nur Muhammad, apakah langét, apakah bumoe, mandum nyang selain Allah, Allah nyang jadikan. Wajéb taiktikeuet. Ya, sabab jinoe ka na deungoe. Ha, bahasa-bahasa luwa Allah lahé bak Muhammad. Nyang ban-ban jipeugah bak manusia awam, hingga bangai ureuëng awam, Teungku yang berbahagia. Oleh karena demikian, nyoe keuh teumpat lé geutanyoe, teumpat yaitu dayah, teumpat tanyoe mita iéleumé. Karena dayah benteng pertahanan Islam murni, i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena bak dayah lhée boh ilmu nyang paleng dasar, hana geupeurunoe peue laén. Yang pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu tasawuf, yang ketiga ilmu fikih. Ilmu fikih ataupun ilmu tasawuf terakhir. Lhée boh ilmu nyang paleng mendasar hana geupeurunoe peue laén, yaitu geupeurunoe dayah. Makanya dayah benteng pertahanan Islam murni, i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Geutanyoe peureulée tanyoe tajak u dayah. Ha, jadi peureulée tamita iéleumé. Karena geutanyoe pih óh watée tajak u dayah tamita iéleumé, nyoe niet peugét, peuikhlas karena Allah Subhanahu wa Taala. Karena meunyoe tanyoe watée tamita iéleumé niet lam até geutanyoe untuk dipuji, untuk dipeurayeuk lé gob, meunyoe iteumah lé gob, meunyoe ibalek jaroe lé gob, nyan phon kon ka keunong laknat bak Allah Subhanahu wa Taala. Menuntut ilmu itu baik, niat tidak baik, nyoe hana gét hingga membuaki kepada tidak baik. Jadi keikhlasan geutanyoe nyoe beuna. Nyoe bak mita iéleumé. Karena pakon? Tanpa keikhlasan, niat yang tidak baik, nyan akan membuaki kepada kebaikan. Walau menuntut ilmu itu adalah suatu kewajiban ataupun suatu kebaikan yang luar biasa. Ya, jadi senang dengan kebodohan nyoe merupakan sifat yang paling keji. Bangai, biarkan droe bangai. Hana meurasa susah, paki lôn nyoe hana muphom iéleumé agama. Aneuk lôn, peurumoh lôn, nyan adalah merupakan sifat yang paling keji. Maka alhamdulillah, bersyukur tanyoe kepada Allah yang ayah-ayah geutanyoe ka geuintat tanyoe bak teumpat peuri Allah, geusayang dan geucinta oleh ayahanda tercinta geutanyoe. Cuman watée trok keunoe u dayah, bak tajak beuet, meunyak meurumpok ilmu barakah, nyoe peureulée that lé geutanyoe, yaitu na takzim kepada guru. Nyoe penting that. Hana nyang leubeh penting di ateueh nyan. Karena pakon? Doa na peuet macam. Na doa bil fi'li. Doa lhée macam, na doa bil fi'li, cok tafaul. Lagée tatanom kayée bak kubu ataupun tapeureuté ôn. Nyang keudua, doa bil qauli. Kiban doa bil qauli, "Allahummaghfir lana dzunubana." Nyan doa bil fi'li, bil qauli. Nyang keulhée doa bil ridha. Nyoe doa bil ridha peuet. Nyang peurtama ridha Allah, tamong syeuruga. Nyang keudua ridha Nabi, meurumpok syafaat. Nyang keulhée ridha mak ngon ayah, mudah raseuki, seulamat donya dan akhirat. Nyang keupeuet ridha guru, meurumpok ijazah, beureukat ilmu. Nyoe nyang paleng penting. Keubeurkahan ilmu nyang geutanyoe mita, nyoe nyang paleng penting. Karena pakon? Duek hebat that geutanyoe i dayah. Tahafai kitab Mahalli luwa ulée teuk jeuet tahafai. Dan meurumpok juara sabe. Até tawoe gampông apabila guru tidak ridha, maka jangan mimpi kita akan mendapat keberkahan. Salah saboh bukti hana beureukat, hana galak gob keu geutanyoe. Nyang keudua, han tem cok iéleumé lé gob bak geutanyoe. Nyoe teuk geupeuleumah lé Allah tanpa ridha seorang guru kepada murid. Nyoe penting syedara lôn. Adoe-adoe lôn, penting para talabah dan tawalib. Karena lôn teuingat that kisah lôn tuan di Blang Bladi menyangkut dengan ketakziman kepada seorang guru dan kasih sayang dan cinta seorang guru kepada murid, dan akibat daripada murid menyalahi aturan nyang geupeugét lé gurée. Jadi bak saboh uroe lôn watée nyan thôn 90 barô tamong beuet glah sa di dayah Blang Bladi. Na saboh glah, glah lhée. Aléh peue na masalah han geutem ikot aturan dayah. Aturan-aturan nyang geupeugét dayah ngon tem likot. Na anggapan kadang-kadang aturan geupeugét dayah kon aturan geupeugét lé tu. Padahai tu ka neupeugah bak kamoe dewan guru, ka geupeugah bak dewan guru, apapun yang dikerjakan oleh dewan guru, peraturan dibuat itulah peraturan tu. Karena ka geupeujuk hak bak dewan guru. Maknanya, peraturan yang dibuat dewan guru itulah peraturan Abu Tu. Jadi, menyalahi teuh, membantah, melawan. Hai teuku ujian saboh glah. Jak lapor lé ketua umum, yaitu bak Abu keudeh u rumoh, bahwa saboh glah han tem ikot ujian. Jadi, bak watée nyan, geutamong tu dayah, mantong meuseujid jameun, meuseujid awai. Geudong geupeugah haba tu sikrek. Kiban neukheun lé tu. Aneuk-aneuk lôn nyang hana ikot ujian, na hadiah bak ulôn tuan. Na idin untuk tinggai dayah ulôn tuan. Meusidroe teungku meutuah hana tinggai dayah. Woe mandum ureuëng nyan trok u gampông teubeuh udeb teungku meutuah. Meuténg paneng. Leubeh brok gobnyan cara udeb di gampông akhlak ngon timbang ureuëng na jak beuet. Ureuëng hana jak beuet. Nyan bat na idin untuk tinggai dayah ulôn tuan. Dan juga Abu Tu pernah neupeugah bak kamoe nyang bahwa ureuëng-ureuëng nyang hana patuh kepada peraturan dayah, nyang hana patuh kepada peraturan-peraturan nyang peugét lé dewan guru, nyang hana seunang kepada peraturan, neumeulakée lé Allah, lé Abu Tu bak teumpat mustajabah doa di Masjidil Haram. Oh, watée dak peubuet haji, ya Rabbi, meunyoe na ureuëng hana patéh peraturan lôn, ya Allah, peraturan geupeugét lé dewan guru, aneuk-aneuk lôn bak dayah, neupeuteubiet lé lôn, ya Allah, bék lôn peuteubiet lé lôn. Rupa jih meunan teungku, kok bijaksana. Keu jih ta ureuëng-ureuëng han patéh peraturan nyang meulanggar sidroe-droe gadôh, trok gampông ngon teubeuh, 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 teubeuh. Nyoe ban keujadian apabila peraturan dayah dilanggar. Dudoe geukheun sikrek. Itanyong lé ureuëng tanyong geukheun lé tu. Jika ditanya orang, kiban itanyong lé ureuëng, soe göt, malém meukutok Rabbani malém teuh. Kitab tadkek kon tahkek. Haloh, cukup haloh. Meuseulikée kitab. Dum peue kitab tabah hana nyang meutheun kitab. Malém jithée lé ureuëng malém. Tapi murid meusidroe tan. Ngon malém glah keudroe, tapi murid sampai maté mantong. Soe göt geutanyong lé Abu Tu. Hana geujaweueb. Peue makna? Duek malém pih that, duek hebat that kitab, duek tanyoe dipuji-puji, dibangga-banggakan, dianggap hebat. Tapi kalau memang ridha guru hana, bék jak lumpoe akan meurumpok berkah ilmu. Nyan kunci. Hana peue lumpoe teungku. Lôn ka beu lôn kalon, umu lôn hana treb mantong, muda mantong. 55 barô umu lôn. Tapi seulama lôn udeb lôn 55 thon, lam dayah dan lôn pareksa ureuëng-ureuëng nyang meukeujadian-keujadian di dayah, ureuëng-ureuëng nyang han patéh peuraturan dayah, nyang jeuet keu até gurée, nyoe akan han bahagia, akan han beureukat ilmu. Maka jih jaga atra nyan. Jangan andalkan kehebatan, jangan andalkan kepandaian, jangan andalkan kejeniusan geutanyoe. Hebat, bék ya andalkan nyan. Tanpa ridha seorang guru tidak akan manfaat, keberkahan ilmu geutanyoe akan han meurumpok. Nyoe penting that. Ha, jadi nyan nyang penting that. Jadi, teumeumita ileumé peureulée that keubeurkahan. Ha, sabab Abu Tu sering neudeungoe-deungoe bak YouTube na neukheun cit nyan. Ladôm na ureuëng bri raya malém, beureukat pih rayeuk. Ladôm rayeuk malém ngon beureukat. Ladôm rayeuk beureukat ngon malém. Ladôm malém bri raya. Beureukat meusisén tan geupeugah. Nyoe oleh karena demikian, para talabah dan tawalib, ingin bahagia, ingin senang, ingin mulia, ingin dipuji orang, kon ingin tanyoe galak dipujoe lé gob, akan selalu dipuji, dimuliakan orang, dan keberkahan selalu ada. Satu jawabannya, ridha seorang guru. Nyoe teungku meutuah, nyoe penting. Nyoe penting that. Beuseunang até gurée. Ya. Yang kedua, hidayah tanyoe nyoe, ha, Hanjeuet kriet-kriet. Nyang peutama, jih seudeukah nyoe kon péng mantong. Nyan iéleumé nyang ka na bak geutanyoe geumeuseudeukah lé Allah Taala. Tapeubeuet gob, tapeurunoe gob nyan seudeukah. Seudeukah nyang paleng rayeuk. Teuingat lôn tuan watée trok Abu Manan u Blang Bladé, jak tanyong peusoalan bak Tu. Geujaweueb, geujaweueb, geujaweueb lé Tu. Watée lheueh geujaweueb, peue geukheun lé Tu? Teungku Manan, nyoe seudeukah lôn keu droen dan keu ureuëng nyoe banmandum. Jadi, seumeubeuet seudeukah nyang paleng rayeuk. Nyang keudua, meunan pih laén-laén, hanjeuet kriet-kriet tanyoe lam udeb. Dikala na geutanyoe keumampuan, putra ureuëng gampông, bantu. Na, tanyoe leubeh kadang-kadang bantu ureuëng gasien, bantu syedara tanyoe nyang kadang-kadang kurang mampu. Lheueh nyan udeb di dayah, fokus kepada belajar dan mengajar. Tanyoe fokus pada belajar nyan tujuan. Bék trok keunoe dayah, tanyoe lagée ureuëng jak wara keunoe dayah. Gadoh tawa sidroe. Hana pri ka u dapu lheueh magun, lheueh nyan magun sagai bu sagai. Lheueh nyan wét-wét jak tawa. Iban sagoe nyan, ka masak Indomie, mangat Indomie sagoe nyan, peue mangat atra pri. Nyan biasa dayah lôn kalon, pangkai peuduek bu sagai, hanjeuet meunan, meukarat gob. Na meunan nangko, lheueh peuduek bu ya wét-wét kiban mi sagoe nyan sang mangat mi rumoh manok, peue mangat mi pri. Bék meunan, bah? Ha, lheueh nyan bék cok-cok bu gob, sabab dayah pih saboh macam ta-eu. Tajak u dapu ka hana lé bu. Ha, lam dayah ceumeucue pun jeuet. Tapi nyoe hana lôn yakin payah pasti hana. Nyang cok-cok bu gob hana, kanot sagai nyang gadôh. Ha, kanot sagai gadôh tiga-tiga. Hanjeuet meunan. Hanjeuet cok-cok atra gob. Di Blang Bladeh na keujadian. Sering that cok-cok eungkôt gob. Jadi hai geupike, sabe gadôh eungkôt, taleueng tagun eungkôt, geucrông eungkôt, geujak geupajoh ka hana lé. Hai geupike lé meugeumita teutukok leubot. Geucok tukok nyang leubot nyang ka siteungoh leumiet meugeucang-cang teuh. Hi eungkôt keu mamah. Meugeusambai teuh. Trok depan pancuri that, pancuri that cok-cok beurokon. Icok, cok eungkôt lom. Padahai, ha, tukok leubot. Icok hai teungku hai iboh teuh lam bui mamoh-mamoh hai kap-kap ileukang han, ileukang han teungku, pane eungkôt kah. Ha, di bék cok-cok atra gob, beuh, hana göt. Ha, bék sabe tanyong mangat Indomie nyan, peue hana mangat atra pri. Meunyoe pri gambi mangat, meunyoe bloe tumpo klat. Inyoe jaga peugöt, apa? Meunyoe dayah. Ka, kembali tanyoe kepada dasar pembicaraan geutanyoe. Oleh karena demikian, nyoe penting that tanyoe dalam rangka tamita ileumé nyoe untuk meunyak meurumpok keberkahan ilmu, yaitu ridha seorang guru. Beuseunang até gurée. Salah saboh seunang até gurée, peuraturan dayah ikot. Nyan ureuëng ikot peuraturan dayah, ureuëng peuseunang até gurée. Apabila até gurée ka seunang, abu ka seunang, yakinlah, bu nyang geutanyoe harapkan akan teujadi. Lôn tuan teungku hana malem, hana ileumé lôn, hana layak sidroe Teungku Faisal peudong dayah. Tapi karena doa dan ridha Abu Tu yang luar biasa keu lôn tuan. Ha, nyoe penyebab. Pakon uroe nyoe lôn meusaboh nyan ya eu lé ureuëng. Pakon lôn meusaboh nyan uroe nyoe ho lôn jak ituri lé ureuëng. Karena ridha seorang guru, Allah yarham, Abu Tu Blang Bladé. Nyoe teungku meutuah berbahagia. Ha, karena ridha gurée. Nyoe nyang penting that. Teukidi cit malem droeneuh dayah. Neuwoe, gurée hana seunang, nyoe han akan meurumpok peue nyang droeneuh inginkan. Le that, le that talabah dan tawalib. Lôn teumasok na gurée lôn tuan. Malem geuh. Teupeh gurée ngon Abu Tu teupeh até. Maté dayah, ureuëng-ureuëng gadôh sampoe gobnyan ka neuwoe bak Allah. Gara-gara teupeh até gurée. Meunyoe meunan, kunci hana laén nyang paleng rayeuk. Peuseunang até gurée, nyoe nyang paleng utama. Ka. Kemudian, tanyoe dalam rangka tamita ileumé nyoe hana laén, tujuan adalah untuk beramal. Mita ileumèe untuk amai. Bèk na reuncana mita ileumèe untuk tujuan laén. Karena tanyoe nyoe le that mita ileumèe, dilèe na ileumèe mabök. Galak gadoh peutimang topi, gadoh peutimang rida. Galak dipujoe lé gob, mabök. Alheuh nyan, na cit ureueng nyang ka beuramal, keucuali ureueng-ureueng nyang mita ileumèe, nyang meuamalkan ilmu, nyoe nyang hana mabök. Mengamalkan ilmu yang telah dia ajarkan. Nah, leubeh-leubeh lagèe geutanyoe nyoe, nyoe karab tawoe nyoe. Karab tawoe gampông. Karena malam nyoe perpisahan. Nyoe tanyoe watèe tawoe gampông beujeuet keu pendakwah. Pendakwah na dua. Na dakwah bil hal, na dakwah bil qauli. Kiban dakwah bil hal, tingkah laku perkataan geutanyoe, nyan merupakan dakwah. Watèe tawoe gampông, bikheun lé ureueng, alhamdulillah, galak até. Bangun dayah neukalon, pakai tupi, lé nyang sembayang, watèe sembayang, akhlak tutoe gèt. Meuri mamèh dayah-dayah gara tanyoe woe buet. Sabab na dua. Dayah, tajak dayah, tawoe dayah, beulaan tapeumamèh dayah, tabu dayah gara-gara geutanyoe. Oh, lagèe ureueng pungo. Kiban, lagèe pancuri, oh. Até tasôk tupi lagèe kuiték di likot, oh. Pane na hi tuku. Hai nyoe, kana kuiték gampông meunan meucuwèk di likot, ka panyang likot, oh. Hanjeuet meunan. Nah, geutanyoe ka han ék tatarek gob sajan tanyoe, bèk ék tarek tanyoe lé gob. Leubeh-leubeh uroe nyoe program kafe. Saboh program kafe uroe nyoe yang bisa menghancurkan juga nama baik seorang guru, seorang ulama, seorang teungku adalah program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam, yaitu yaksibuna lahum ghaira taatillah. Dipeugah program demi program lé kafé, laloe tanyoe lam program nyan, tapi kon bak beutaat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Takue ataupun han, media elektronik, HP, HP Android. Nyan pih cukup bahaya. Nyan program kafé deungoe dalam rangka menghancurkan akan Islam. Kon hana manfaat HP, tapi disalahgunakan lé generasi-generasi geutanyoe, termasuk tanyoe-tanyoe teungku salah dalam menggunakan HP. Nyoe jaga beugöt. Ente tawoe jaga beugöt. Beu neujaga nama baik dayah. Ka han ék Teungku meutuwah neupeumangat bèe, neupeuharôm dayah Paya Pasi. Bèk neupeubrôk lé droe nan dayah Paya Pasi. Dayah Paya Pasi, Paya Pasi ka ithèe deungoe. Abu, Abu, ithèe Abu. Abu dimuliakan orang, keberkahan nyang na bak Abu, berkat takzim juga kepada gurunya. Jadi, nyoe keberkahan nyoe dan mangat bèe dayah, yaitu dayah Paya Pasi nyoe, bèk sampai brôk ngon droeneuh. Ka han ék neupeumamèh, ka han ék neupeuwangi lé, bah ka na wangi lagèe sot mantong. Bèk neupeuceumari lé droeneuh ngon bèe hana gèt. Bèk singoh ikheun, pane aneuk nyan? Pane awak nyan? Awak beuet. Pai beuet, di Paya Pasi. Nyan, awak beuet. Malèe teuh. Bèk ikheun lagèe nyan. Bèk ikheun, alhamdulillah galak teuh iwoe bak beuet nyang beumeunan. Nyoe 30 malam taraweh, meusti malam di teungoh tanda. Dong HP terus teupot. Nyan jaga beugöt. Lôn ka lheueh eu lapangan. Brôk that nan tanyoe teungku uroe nyoe. Walaupun keudéh lé ureueng gampông memang awaknyan keu tanyoe agak inde. Meunyoe keudroe peubuet na buku jih. Na lagèe ureueng gampông geukheun keu tanyoe sigoe-goe tatawoe hawa tameu'en bola. Tuwoe tasôk lu panyang, tasôk lu puntông, mantong hawa tameu'en bola geukheun lé kangieng. Rukôi jak beuet mantong tasôk lu puntông. Ikheun lé ngon, "Hai, teuma ikah, ikeh hana sih hana kujak beuet." Rupa jih meunyoe hana jak beuet jeuet lhôn, meunan muphom. Nyan ureueng gampông, ureueng gampông. Tapi tanyoe ingieng sabe lé ureueng nyan. Ingieng. Bèk tanyoe teutrok bak keudè kupi di ureueng gampông 2 jeuem geungieng HP tanyoe peuet. Doa tanyoe teuntèe deh bak khauri. Ngieng HP pih 4 jeuem tanyoe, nyan bèk meunan, jaga marwah. Jaga marwah piôh. Nyang keujih lôn Teungku meutuwah kon hana HP. Bèk lôn bloe HP na adak pih lagak. Le HP TikTok lôn pakai. Lôn ba HP na untuk ngieng keterangan nyang sigoe-goe, ngieng peureulèe-peureulèe. Le HP TikTok lôn ba, HP nyan, HP lagak na, anu kuho ka HP nyan. Nyan barang. Ka hana péng lôn, lôn péng lôn na ngon lôn bloe. Lôn lalo that. Na dak teungku-teungku ka lalo that ngape, hanjeuet meunan. Amalkan ilmu. Karena lôn teuingat that. Ha, sering neukheun lé Abu Tu. Ileumé nyang ka na lam dada geutanyoe nyang ka tateumé ileumé uroe nyoe. Baik ileumé nyan tateumé lewat jak beuet di dayah, lewat majelis taklim, lewat, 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 pokok jih ileumé nyang ka na lam dada geutanyoe. Ileumé nyan jituntut dua peukara. Kiban jikheun lé ileumé, hai po ileumé, lôn tuntut gata dua peukara. Yang pertama, amalkan ilmu. Yang kedua, ajarkan kepada orang lain. Lheueh tameurunoe, tana ileumé, taamai, alheuh nyan tapeurunoe keu gob. Nyan bahagia donya akhirat. Tapi sebaliknya, ilmu nyang ka na lam dada geutanyoe, han taamai, han tatem peurunoe keu gob, nyoe, maka ilmu nyang na lam dada geutanyoe jilaknat tanyoe po ileumé. Apabila ka keunong laknat ileumé nyang na bak droe teuh, maka preh akan trok kehancuran dan kebinasaan. Oleh karena demikian, nyoe ileumé nyang tanyoe mita, nyang taamalkan, itulah ilmu hakiki nyang ka geutanyoe miliki. Allah neupeugah, apabila ileumé nyang ka taamai akan geupeuleumah lé Allah Taala, geupeurunoe ileumé laén lé Allah. Geupeurunoe ileumé laén lé Allah apabila taamaikan ileumé. Nyang keujeuet tanyoe nyang ka mita ileumé dua boh fungsi. Nyang peurtama, meuikat ileumé ata nyang ka na. Nyang keudua, akan geupeurunoe ileumé nyang laén lé Allah Subhanahu wa Taala deungon taamal akan ilmu nyang kita miliki. Ya. Taamai ileumé nyoe na dua fungsi. Nyang peurtama untuk ikat ileumé nyang ka na, nyang keudua untuk geupeurunoe tanyoe ileumé nyang laén oleh Allah Subhanahu wa Taala beureukat mengamalkan ilmu. Nyoe amai. Teumasok nyang peureulée that geutanyoe amai uroe nyoe adalah ilmu batin. Masalah até. Nyoe masalah até. Amalkan. Karena na peuet boh sifeuet. Nyang peuet boh sifeuet nyan geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Nyoe payah geutanyoe peubuet. Bék geutanyoe tateupeue, tapi tanyoe calon-calon penghuni neuraka Allah. Peuet boh buet nyang buet nyan tamong lam neuraka, meunyoe memang hana tajaga. Innal jannata natakallamat, qalat ana haramun ala kulli bakhilin wa mura'in wa namamin wa hasudin. Jadi syeuruga jimarit, hareuem tamong lam syeuruga di antaranya peuet boh keulompok manusia. Nyang peurtama bakhil, ureuëng kriet. Nyoe kriet sifeuet nyang hana gét sagai-sagai. Beu hana gét kriet. Karena Allah Taala lheueh geuciptakan iman, Allah kelilingkan iman dengan dua perkara. Yang pertama, Allah kelilingkan iman itu dengan sakha, dermawan. Yang kedua, malu. Tanda ureuëng-ureuëng nyang ka beutôi meuiman, iman kamil. Nyang peurtama, bak ureuëng nyan malée rayeuk, malée ngon Allah. Nyang keudua, sakha, sifat dermawan, saling memberi. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka beutôi iman. Ureuëng nyang ka beutôi iman hana kriet lé. Apakah ilmunya, apakah hartanya, apakah kekuasaannya, mandum untuk agama, hana kriet lé. Nyang kriet bahaya, ya. Mang kriet meunurot lôn kalon na lhée macam kriet. Teuma tanyoe hôi tamong hom. Nyang peurtama kriet, keudroe pajoh keu gob maté han ibi. Nyang keudua kriet that, keudroe han pajoh keu gob pih han ibi. Nyang keulhée bahaya that, kriet that-that. Nyan gob keu gob jih nyang beungéh. Lôn meuseue, lôn jok seudeukah beu keu ureuëng sidroe ureuëng. Ikheun hai, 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 peue pasal? Keu lôn jok seudeukah, keu gobnyan hana moho neujok seudeukah. Péng ilôn, ilôn lôn jok keu gob, jih nyang beungéh. Nyan kriet that-that. Na ureuëng dum. Nyan kriet. Nyang peulom droe-droe ka jeuet keu teungku singoh. Ka jeuet keu teungku ka neubri raseuki lé Allah, ka neuék moto mewah. Ka le péng. Nyan di gampông bék neupike masyarakat seunang keu geutanyoe teungku, hana. Nyan tanyoe teungku nyang ka kaya-kaya, nyang ka neubri leubeh lé Allah. Ngieng ureuëng gasien di gampông. Meunyak meuikat até ngon ureuëng gasien. Apabila ka tamong Ramadhan, bloe saka meusidroe boh sak. Nyan 800 saboh, saboh sak takheun. Titi buleuen tadéo, tana prang tadéo. Tabagi keu aneuk yatim 2 kilo, keu inong janda ngon 3 kilo sapo. Tabagi gampông tanyoe nyang gasien-gasien. Nyan cap Teungku. Geutanyoe kon, gadoh peugah, seudeukah, geutajai pahala seudeukah, geutajai pahala seudeukah. Alien, tadfa'ul bala, itulak bala. Watée lakée bak Teungku, lakée meu'ah. Han jalan dakwah lagée nyan nyoe. Beuta'amai, lheueh peugah memang bék kriet, Teungku pih bék kriet. Hanjeuet kriet. Ya, ladôm na model kriet, taeu gampông Teungku meutuah nyang bloe rukok hana bloe bungkôh. Bloe peuet bak, culok lam dompet, lipéh rukok neukira. Suet meuntang di bak-bak. Tatanyong pakon neubloe rukok meunan hana bungkôh, paru peugah doktor. Meunyoe rukok droe bloe paru, meunyoe rukok gob tiek hana paru. Nyan jeuet meunan, nyan jeuet meunan. Nyan itanyoe meunan cit lam udeb, i dayah meunan cit. Itanyoe uroe nyoe bak tanyoe na gajok dayah sigoe-goe. Teungoh bak gob. Itanyoe kon. Uroe nyoe bak gob, teungoh bak gob, lusa bak gob, lusa raya barô bak gob lom. Pane jeuet udeb meunan? Hanjeuet. Jeuet kriet. Tanyoe kriet geulaknat lé Allah. Meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Hareuem tamong syeuruga ureuëng kriet. Nya, ka, nyang peurtama bakhil. Nyang keudua mura'in, ria. Nyoe ria lawan ikhlas. Nyoe jaga beugét. Tanyoe tajak beuet keunoe dan peue nyang geuyue lé gurée teuh, peue ikhlas. Karena tanpa ikhlas hana faedah ibadah. Na iéleumé, na tamamai, hana ikhlas, hana jeuet keu buet. Karena pakon apabila tanpa ikhlas, han geukheun tanyoe ureuëng salihin, han geukheun lom ureuëng salihin. Meunyoe hana ikhlas dalam berbuat. Kiban makna ikhlas? Lawan ria. Nyoe ria ingin dipuji orang, ingin tanyoe ipeurayeuk lé gob, galak teuh ipujoe lé gob. Keu masalah gob ipujoe, hak gob, hana masalah, karena kelebihan bak tanyoe. Masalah ini sanjung, silakan, hak mereka. Tapi galak tanyoe disanjung. Dan ipeugét titel-titel rayeuk-rayeuk. Ilôn pernah Teungku. Ilôn sigoe ngon Teungku Aceh ubé raya geukhém Teungku Aceh, ya. Lôn peugah kisah lôn saboh. Jadi bak siuroe kamoe jak u Kuala Ceurapée, teumpat Kuala Ceurapée, tong Kuala Meurua. Di Kuta Blang Kuala Ceurapée, teumpat apa? Ha, meunyoe inoe na di Kuala Ceurapée juluk na, na keudè Kuala Ceurapée. Ka. Jadi jak nyang peureté iôn beuet keumbali, beuet aneuk muda. Diundang Abu Tu, jak lôn Teungku Aceh kamoe lhée jak. Jadi lheueh peureté iôn lheueh dumpu-dumpu, tamong lam kantô pajoh bu. Teungoh-teungoh pajoh bu, inoe teuduek, inoe lôn, inoe Teungku Aceh. Ikeue iduek ketua pemuda. Ikeue lé ketua pemuda. Meunyoe bak lôn kali nyoe Abi tapuwoe keunoe. Lôn nyang maksud. Abi tapuwoe keunoe untuk puwoe dakwah bak gampông Kuala Ceurapée. Peue göi kheun? Meunyoe bak lôn Abi, Abi meunyoe bak lôn. Itu hai geudeungoe lé kana ulang-ulang Abi peue göi, geutanyong lé tu. Abi teuh. Meunan keu lé tu. Geuseuôt lé ureuëng nyan, Abi Faisal, geupeupanyang tu kheun lé. Abi geukheun lé tu, ilôn hana ho jak. Makna jih bèk galak-galak that ilée. Abai tanyoe ureuëng na iéleumé biasa mabök. Ka galak, ka dong peutimang tupi, ka dong peutimang rida. Bèk nyan. Tanyoe si mulia teuh. Ha, bèk galak that peumulia lé gob. Nyan, bèk galak that peumulia lé gob. Memang tanyoe mulia, ipujoe lé gob, hak gob. Tapi, jangan ingin dipuji. Apabila na sifeuet ria lam até, ingin peuleumah ibadah bak gob, ingin peuleumah keuhebatan tanyoe bak gob, dan ingin supaya orang menghadap dan dipuji, nyoe geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah ureuëng-ureuëng nyang na sifeuet ria sebesar zarah dalam hati. Ria lawan ikhlas. Maka jih geutanyoe, até tabeuet hidayah, ék beuet beu-ikhlas. Até geuyue lé gurée peue nyang geuyue peue-peue beu-ikhlas. Keikhlasan geutanyoe neubalah lé Allah. Lôn ka lôn rasa keudroe, keikhlasan lôn berbakti kepada gurée lôn geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Keikhlasan neubalah lé Allah deungoe. Na sidroe ureuëng Ureuëng tuha. Jeuet geupeugah-peugah ubat. Hantom geucok teungku geupeugah ubat. Geujok seudeukah han geutueng, ikhlas that geupeugah ubat. Jadi gara-gara hana geucok, hana geucok, hana geucok ubat geupeugah, ikhlas geubantu ureuëng. Ban tanyoe geubalah lé Allah Taala, bak siuroe trok sidroe ureuëng geupakat jak umrah. Geuba umrah free teungku. Rupa jih keikhlasan barokon hana geucok péng watée geupeugah ubat, ikhlas geuh, geubayeue lé Allah tiket jak umrah. Meunan cit le laén-laén lom nyoe. Keikhlasan nyoe geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh ikhlas berbakti, berkhadamah kepada seorang guru. Luar biasa. Neubri keulebihan lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya, jadi bék ria. Ya. Bék galak that ibu pangkat lé gob. Abu Tu bak siuroe. Ya. Bak siuroe trok awak peumerintahan di Bireuen. Nyang meurumpok ngon Tu dan acara peugah-peugah haba lagée nyoe, meusti peugah haba dari ureuëng peumeurintah, peugah haba Tu. Watée peugah haba ureuëng peumeurintah, ibi penghormatan keu Tu. Yang kamoe muliakan Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah. Jadi watée ibi penghormatan ihôi haji keu Abu, keu Tu. Geuék teuk Tu geupeugah that haba. Ilôn hana ihôi Teungku Haji, Tumin ihôi sagai. Nyan ban hana galak keu titel. Itanyoe jinoe titel hana teuteupeu-teupeu pidum. Ka qadhi, ka mufti. Ka raya-raya titel tu. Han tajeuet ba pih titel. Ilôn Abi mantong ihôi keu Tu geupeupanyang Abi. Nyoe bék galak-galak that. Bék mabök tanyoe tajeuet keu teungku. Bék galak-galak that. Masalah ini pujoe lé gob, ha. Tapi bék galak dipujoe. Nyoe bék na. Meunan cit tanyoe, inan dayah. Beuikhlas, beuikhlas. Dumpeue beuikhlas. Beuet beuikhlas, bék hana meu'oh ngon gurée, bék hana meu'oh ngon nyoe, hana meu'oh, hana meu'oh, hana meu'oh. Meunan cit peuraturan dayah, beuikhlas ikot. Hana, hana, hana meu'oh, meu'oh mandum. Tapatuh dan berkhadamah, ikhlas dalam berbuat, akan Allah bayar keikhlasan tersebut dengan yang tidak geutanyoe sangka-sangka. Apabila betul-betul ikhlas. Nyoe beuikhlas. Karena pakon ria hareuem tamong syurga. Padahai kok gét tanyoe teungku, dumpeue jeuet teuh taibadah luar biasa. Tapi ingin lam até teuh beuipujoe tanyoe lé gob. Pat tateupeue, óh watée hana ipujoe beungéh teuh. Óh watée hana ipujoe hana galak teuh. Hana seunang teuh. Ideh bak lôn na keujadian. Ureuëng jak u haji. Teugôi haji hana ihôi haji lé ureuëng. Mantong ihôi Bang Din. Beungéh geuh, hai, bang kuhôi haji. Haji ka hôi. Beuhôi, beuhôi haji. Tujuan jak u haji, beuhôi haji. Nyoe hana gét. Masalah ihôi, ihôi, hana ihôi, tan keudeh. Dum Abu Tu sendiri, han geubi hôi droe geuh. Ilôn han taihôi Teungku Haji. Tumin lagée ihôi geupeugah. Nyan ban meureundah, hana galak. Nyan ban keutasawufan nyang luar biasa. Tanyoe kan ureuëng nyoe tatasawuf, tatasawuf, tapi tatasawuf ék nyoe. Nyoe ingin dipuji orang, ingin menampak-nampakkan ibadah kepada orang. Nyan kon tasawuf, tapi peutasawuf, tasawuf droe. Nyoe beuhati-hati. Ureuëng tasawuf hana galak keu pangkat, ureuëng tasawuf hana galak keu jabatan, kekuasaan, keu harta hana galak. Apabila mantong brat galak, nyoe teungku meutuah, nyan peutasawuf, tasawuf droe, kon tasawuf. Ka keumbali tanyoe keupada nyang peukara keudua, ria. Nyoe ria hana gét sagai-sagai. Jadi beuikhlas nyang peunyakét batin. Hana gét. Ka. Nyang keulhée nama.